temperatuur on -7 kuni -13, saartel ja läänerannikul -1 kuni -5 kraadi. Pühapäeva päeval on muutliku pilvisusega ilm. Ida-Eestis sajab kohati vähest lund. Lääne-Eestis lund, pörtsi ja vihma. Puhub lõuna- ja kagutuul 5 kuni 11, saartel ja rannikul puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kuni -7, saartel ja läänerannikul kuni +1 kraadi. Ning Johannes Vedro võtab kokku spordiuudised. Tšehhis Prahas algasid täna 12. Korda peetavad meeste saalihoki maailmameistrivõistlused. 9. detsembrini kestval turniiride 16 meeskonna konkurentsis kaasa ka Eesti. Kas see nüüd loodusele kõige parem tegevus on, et see puidu põletamine, aga puude suhtes ilus või aus, kui sa arvestad, et neil elu siin käid ju sees, aga kui nad vähemalt kasvavad ja on maa peal, mine tea, mis äkki see on lihtsalt materjal, mis koondab nad enda ümber, siis peab vaatama, kas puu allul ka elu sees on või kuidagi, aga